Quand je rencontre une personne extraordinaire, quelque chose ou une situation inattendue, ou que je me trouve dans un lieu que je n'aurais pu imaginer, je ressens quelque chose d'absolument nouveau et bouleversant. Tels des messages nés de la nuit des temps, les sons mouillés de la roche volcanique nous font percevoir un vide visionnaire, mystique et infiniment grand. Maintenant, je suis face à ces roches. C'est une rencontre avec le sacré, le Bouddha et les dieux. Je touche les pierres, je les écoute, afin de recueillir et transmettre leur mandala.